So family members, moi logote Hevika, etu apni khan live te demand kuri thakise, Hevika interview lobi, Hevika interview lobi, ena na live te koi thakise de. Etu karne, etu apni la fans demand. To apni laga naam bi moi already koi dise. Apni aji Patijung Sporting Club te ahi kena khila to apni kinia khushi pai ase? Yate ene under 20 Patijung khan host kora tu na, khushi paise ene khila tu. Aru last year bi aise moi yate ahi kena khilise. Hoi, hoi. Morung Boys para khilise last year tu. Hoi, hoi, hoi. To last year aru this year tu bishi alag hoise. Players khan na improve hua tu na. Hoi, hoi, hoi. Bishi improve hoi kena ase players khan. Aru next year hoile bi aru kitia kitia hoile bi enka host kuri thakibo, bhal hobo na. Players khan bishi bhal ase. Acha, acha. This year apni la fans khan bishi thakise Tuli te. To takhan logot bi, especially maiki khan bishi thakise de. Etu karne apni ki koi ase takhan logot bi? Apni ki support kora karne? Bishi thanks dia ase takhan ni enka support kori dia karne na. Aro apni state hostel te thaki ase na? Hoi, state, Nagaland State Sports Academy te bohe moi. Acha. Apni aji yate Tuli te ahi bole dia to apni la sir na? Sir Mokatu. Sir Mokatu ki bi ki khushi pa laga kobole mon ase? Ne, tai karne enka khelibo parise, ene chance, tai he moi ke chance di kena khelibo di kena ene improve hoise moi bi tai karne. Aru moi bi tai la team te khel thake, Nagaland represent kori thake. Aru ene Nagaland te ene dangor dangor tournament hoile bi represent kore moi tai la team para. Acha, to karne bishi thanks dia ase tai ke. Tai karne enka chance pai kena improve hua karne. Acha. Ekta comments aise live te apni support to khelise, ene ena win kori kena aise, ene comments kori kena ase. Etu karne apni etu kitia, ki year te jai kena apni khelise? 2022 te. 22 kot te khelise? Delhi te, New Delhi te khelise moi. Acha. Under 17 na. Acha. Apni aji individual prize bi paise, etu karne viewers khan ke apni ki individual prize paise, aro apni individual prize pa karne apni kinia khushi pai ase? Ne, moi aji khela tu player of the tournament paise, aru khushi pa ase. Bishi manu pabole mon thake, hoile bi napai. Hoi. Hoile bi moi paise karne khushi pa ase, aru ne etu ase, khushi pa. Acha. Upcoming youngsters, under 20 footballers khan ke encouragement words ekta duita kobole mon ase na nai? Ne, hard work kuri, ne last year bi koise moi etu se, hoile bi hard work kuri, ne tohan la senior kunba khela manu, coach ene coach thake, tohan la kotha hunibi, tu korile pabo. Extra hard work kuribi. Tu. Acha. Apni moi etu tu kobole mon ase, enia thakala ekko ase na nai? Moi etu tu ene, moi footballer ekta ase, etu karne moi bi viewers khan ke ekta duita kobole mon ase. Apni la individual, ene apni la personal mon te thakala ekko ase na ekko bole? Ene, kun nai etu. Etu tu ekko nai na? Acha, apni ki tribe thakibo? Sema ase moi. So, family members, moi logote ekta Sema. Yate ahi kena Tuli te moikhan family members khan ke, aro viewers khan ke, aro especially Patijung Sporting Club, takhan madad kora karne ekdam personal apni ke bi etu khushi pala koi dia ase, aro time dia karne ekdam khushi pa koi dia ase. Thank you. Members, aro bi ekjon ahi kena ase, etu specially apni khan la demand etu loi kena ani di ase. Etu moi logote Tija ase, aro aji tai laga interview te ekta duita tai laga mon te bi ki ase moikhan eke logote jani lobo. Etu karne apni ki tribe ase, aji ki position te khelise na, etu khan olop viewers khan ke kobole paribo. Hello guys, moi la naam tu Tija ase, tu ghor ase. Moi Angami community ase. Hoi. Aro moi la position tu winger ase. Winger khelise na? Kene experience ase, 2 years nishina Patijung Sporting para kheli ase. To experience tu kene jai ase? Experience tu bhal ase. Aro bhai khan bi bishi bhal kheli ase etu tu. Aji winning apni khan moikhan Patijung Sporting Club khan aji winning hoise. Kene khushi pai ase apni? Hoi, bishi khushi pai ase jitia tu. Hoile bi etu jitia karne tu phutani nohobo lage. Aro hard work kurina next time bi aro bhal khelibo lage. Apni laga idol footballer to international kun thakibo? Moi la idol tu Cristiano ase. Acha. Apni kinia bhabna ase? Apni khila laga tu aro age te loi kena jabole apni ki dream ase? Hoi, bhabna tu kore. Bahar te khelibo koina. Acha. Hoi. Under 20 next year bi khelibole ase. Ki encourage kuribole mon ase Patidong Sporting Club khan ke aro akiti loi kena jabo karne? Koshish kuribi, hard work kuri thakibi every day. Sportsman tu football tu every day practice kuribo lage, nohole consistency nathakile jitibo napare, aro fitness bi banabo lage. Apni hostel te thake na kene ase? Nai, moi hostel te nathake. Apni kinia manage kuri na football tu time tu di kena practice kuri ase, etu moi bi jani bole mon ase, aro youth khan aro etia upcoming youngsters khan para bi apni khela laga, apni time management aro apni laga stamina bishi speed thakishe, moi dikhishe, etu karne ekbar jani bole mon ase. Moi tu morning te 1 ghanta nishina walking kure. Hoi, hoi. Aro evening te 2 ghanta nishina practice kure. Etu ase na. So family members, moikhan sob para janishe aro teacher ke bi special thanks kuri di ase. Apni ahi kena hodai every year Patidong Sporting Club support kura karne moi la personal bi etu khushi pai ase. Family members aro hai bole din de tai karne pray kuri dibi, tai nishina ulabo karne aro family members khan kiman jun yate sai ase, sportsman khan, apni khan bi tai nishina hobo karne hard work kuri kena khelibi de, etu ekta koi di ase. Teacher, apni ki, apni ekta wish na, any viewers khan ke eku kobole mon ase na nai? Brother la channel support kuribi, subscribe kuribi, aro tai la channel grow kuri dibi. Aro in the near future, tai ke Nagaland te ekta ki kobo platform through videos hoilebi, moikhan khilia time te hoilebi, ki ki hoilebi. So family members, moi etia ghor pahunchise. Aji apni khan logote live bi dikhai dishe aro vlog te bi apni khan request kura nishina apni khan Hivika aro ki ki players khan interview lobi, interview lobi enia koi thakishe. Moi try kurishe. Apni khan para bi live te already dikhishe, rati hoi jaishe. Enia hoina moi ekta duita try kurishe. Alag ground te tu lobole para nai. Hoilebi takhan logote aro jai kena takhan logote ghor te Hivika aro Dija na aro kunba enia loishe. Aro takhan bi alag ekdam tired kuri kena kosto kuribo lage aro meeting khan ase, moikhan enia jabole ase, etu karne kata kata joldi dimag te ki ahi ase, etu khan olop solop apni khan logote interview loi kena dikhai dishe. Aro Brothers United khan olop lobo enia bhabishe, hoilebi takhan toh alag colony para ahi ase. Ground te toh andhera ase, etu karne takhan laga toh lobole para nai. Nohoile hoile toh moi para tak kiman tak pare etu moi try kuribo enia bhabi thakishe. Hoilebi moikhan match bi draw hoishe aro extra time khilishe, extra time khili kena aro prize distribution khan thakishe aro ki ki photo khan loi ase aro khana bachai ase na, etu karne joldi interview toh lobole para nai. Etu karne moi aji olop interview loi dishe. To moi hope kuri ase apni khan satisfy kuri kena thakibo kata ekta hoile bi. Aro etu live te apni khan tai ki lobi, tai ki lobi na interview, etu manu ki lobi, etu manu ki lobi, bishi koishe de apni khan koa toh. Hoile bi moi try kurishe para tak, hoile bi etu para nai. Etu karne apni khan bia nabhabi, next under 20 next year ahibole ase. Etu karne moikhan sob manu para pray kurina rukhi thakibi de. Etu ekta koi di ase. Kiman jon etia tak Murdo Jamir Youth family notun ahi kena ase, apni khan sob ke etu khushi pa koi di ase. Aro important ekta kobole ase, apni khan continue apni khan etia nishina, koa nishina apni khan aro support kurishe hoile toh, hai bole din karne etu sportsman khan kiman olai ase, nohole alag alag field te talent thaka khan olai ase, para tak expose kuri dibo enia mon te rakhi kena ase. Etu karne Murdo Jamir bi aro age te loi kena jabi de, etu koi di ase. Lastly, video quality la olop koi dibo. Video quality apni khan la expectation nishina live te nahai kena bi thakibo pare, ahi kena bi thakibo pare. Etu apni khan age te loi kena jaise hoile toh apni khan la satisfaction nishina, apni khan la bhabana nishina, aro moi koshish kuribo. Etu karne etu sob apni khan la upor te ase. Apni khan kenia moi loi kena jai ase future te apni khan. Aro Murndut Champion aro age te loi, age te jabole ase. Etu karne apni khan continue support kuri dibi de. Etu apni khan sob ke koi di ase. Etu laga video te apni khan kena saishe, interview kena apni khan la expectation nishina thakishe na thaka nai. Etu apni khan comments kuri de. Etu sob ke koi di ase. Kiman jon under 20 te football ahi kena khelishe, apni khan sob ke khushi koi ase. Papa ama khan sob ke khushi pai ase. Test year piche aro bi discipline bhal te khelishe. Aro etia this year nine clubs aishe. Next year toh apni khan etia para preparation kuri kena next year toh 15, 20 something ahi kena apni khan khelibo karne apni khan koshish kuri de. Etu apni khan sob ke moi la side para etu koi di ase. To aro moi ketia next vlog ahibo apni khan rukhi thakibi de. Etu family members khan logote koi di ase. Next vlog te apni khan logote log kuribo de.